Национ телеуынады комкоммӕ эфиры программӕ ахӕм хабӕрттӕ студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз цыбырӕй нӕ равдысты. Кӕмидӕрти сӕ нӕ дарунцӕ куд ӕргомӕй дзорджан, куд ӕй уотӕ, фал еу минкъий уӕхӕрджемӕ фӕккӕсетӕ ма уӕхебӕл байауӕрдетӕ, уӕ хестӕртӕбӕл фиццагидӕр. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управлени ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ иумӕ дарддӕр аразынц профилактикон рейдтӕ. Бӕрӕг кӕнынц Цӕгат Ирыстоны эпидемиологон уавӕр, стӕй цӕрджытӕ санитарон домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый. Мӕнӕ кӕстӕртӕ, ирон адӕм, нӕ фыдӕлтӕ нын цы кад ӕгъдау ныууагътой, уый хъуамӕ мах ма фесафӕм. Фӕзминаг хъуыддаг, Гуыриаты мыггагӕй Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи архайдта, уыдоны кадӕн байгом кодтой цыртдзӕвӕн. Бӕрзыхъӕуы хъӕбатырты нӕмттӕ ӕрымысыдысты. Уӕлдай хорз цӕстӕнгасӕй кӕсдзысты уыцы бӕлӕстӕм дӕр. Ардӕм-иу куы рбацой, искодта-иу зӕгъдзысты, мӕнӕ мах скодтам. Хъолайы цъитийы амӕттӕгты ӕрмысыдысты акцийӕ «Бахъахъхъӕнӕм хъӕд». Монументы алыварс адӕм ныссагътой тулдз бӕласы талатӕ, бацархайдтой дзы Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты фӕсивӕд, студенттӕ, Джызӕлы цӕрджытӕ, бӕхты театр «Нарты» артисттӕ. Хъыгагӕн райдайдзыстӕм Турчы цы ӕрдзон фыдбылыз ӕрцыд, уымӕй. Абон бӕстӕйы стырдӕр горӕттӕй иу Измиры бын зӕхх банкъуыст. Рагагъоммӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фӕмард ӕхсӕз адӕймаджы, ӕртӕсӕдӕмӕ ӕввахс фӕцӕфтӕ сты. Горӕты бӕстыхӕйттӕй дӕсгӕйттӕ ӕркалдысты. Агурӕн-ирвӕзынгӕнӕн куыстытӕ дзы ӕвӕстиатӕй райдыдтой. Ныртӕккӕ цы кадртӕ уынут, уыдон тарст адӕм систой сӕхӕдӕг. Зыны дзы, куыд удаист сты, уый. Ахуыргӕндты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, зӕххӕнкъуысты магнитудӕ уыд ӕхсӕзынӕхъӕнмӕ фараздӕсӕм хайы. Ӕдӕппӕтӕй зӕхх базмӕлыд дыууын иу хатты. Ӕрдзон фыдбылызы тых ахӕм уыд ӕмӕ ма суанг грекъаг сакъадах Самосыл дӕр банкъардтой. Информацион агентадтӕ куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй уым дӕр фӕмард дыууӕ сывӕллоны. Уӕвгӕ уыдон дӕр ӕххӕст бӕрӕггӕнӕнтӕ нӕма сты. Зӕххӕнкъуыст расайдта денджызон цунами. Йӕ уылӕнтӕ ӕрбагуылф кодтой, былгӕрон чи ис, уыцы туркаг горӕт Сефери Хисары уынгтӕм. Ӕмӕ ма куыд зонут, афтӕмӕй Измиры цӕры бирӕ ирон адӕм. Чысыл раздӕр мах ныхас кодтам не мфыдыбӕстӕгты ӕхсӕнад Аланы сӕрдар Хъуысаты Садреттинимӕ. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ирон адӕмы минӕвӕрттӕн ӕрдзон бӕллӕх ницы знаггад ракодта. Абон сихоры фӕстӕ ӕртӕ сахатыл Турчӕн ӕртыккӕгӕм стырдӕр горӕт у Измир, уым зӕхх сӕнкъуысти, ӕхсӕз адӕймаг амарди, ӕртӕсӕдӕмӕ хӕстӕг цӕфтӕ чи у, уыдон афтӕ зӕгъынц. Измир ме алфӕмблайы ирон адӕмӕй дӕр бирӕтӕ цӕры, семӕ Аныхас кодтам, Хуыцауӕй бузныг, сӕ хӕдзӕрттӕн ӕмӕ сӕхицӕн ницы уыди. Хуыцау Турчы дӕр, нӕ фыдӕлты бӕстӕ, нӕ уарзон Ирыстоны дӕр ӕмӕ дунейы дӕр ахӕм фыдбылызтӕй хъахъхъӕнӕд. Коронавирусӕй рынчынтыл Цӕгат Ирыстоны бафтыд 63 адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц у 7215. Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ, Республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 909 адӕймаджы. Уыдонӕй тагъды хуысы клиникон рынчындоны ис 646, ковидимӕ стӕсӕй, реанимацийы 56 адӕймаджы, аппаратты фӕрцы улӕфынц дыууын ӕхсӕзӕй. Республикон клиникон рынчындоны ис 207 адӕймаджы. Уыдонӕй реанимацийы дыууын иуӕй аппаратты фӕрцы улӕфынц цыппарӕй. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис дыууын фондз сывӕллоны ӕмӕ иуӕндӕс хистӕр кары адӕймаджы. Дӕс сывӕллоны ӕмӕ дӕс хистӕр кары адӕймагмӕ рабӕрӕг кодтой ковид. Рахизфарсы районы дзӕбӕхгӕнӕндоны ис дыууын адӕймаджы. Тӕссаг низ дзы рабӕрӕг цыппармӕ. Коронавирусы инфекци фӕстаг рӕстӕг кӕй парахат кӕны, уый хынцгӕйӕ фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управлениимӕ мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ иумӕ аразынц профилактикон рейдтӕ. Бӕрнон кусджыты радон хатт сбӕрӕг кодтой базарадон центрты уавӕр. Семӕ уыд нӕ уацхӕссӕг Хъараты Маринӕ. Базарадон центр «Глобус»-ы алы дуканийы дуарыл дӕр фенын ис фыст ӕнӕ маскӕтӕй ӕлхӕнджытӕн нӕ лӕггад кӕнӕм, зӕгъгӕ. Алы уӕйгӕнӕгмӕ дӕр ис маскӕтӕ ӕмӕ антисептиктӕ. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы амынддзинӕдтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уымӕ ис лӕмбынӕг цӕстдард. Берӕ лӕдӕруй, что маскитӕ дарун гъӕуй обязательно. И ӕрбацӕунцӕ ардӕмӕ маскити хӕццӕ. Ка нӕ фӕууй, уонӕн ба раттӕн маскитӕ, мы есть нӕмӕ, ма си раттӕн. Сӕ къохтӕ дӕр син обрабатывать кӕнӕн. То есть беретӕ лӕдӕрунцӕ нури положение, нур куд цӕуй гъуддаг, уони берӕ лӕдӕрунцӕ. Ӕхсӕнадон бынӕтты уавӕр ӕппыныдзух бӕрӕг кӕнынц Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управлени ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ, уыимӕ ма горӕты администрацийы минӕвӕрттӕ дӕр. Базарадон центртӕм здахынц уӕлдай ӕргом. Абон профилон ведомствоты специалисттӕ сбӕрӕг кодтой базарадон центр «Глобус»-ы уӕйгӕнджытӕ ӕмӕ ӕлхӕнджытӕ санитарон домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый. Фиццаг рейдтӕн нӕ ма мӕнӕ куд ӕвдесуй рӕстӕг, куд ӕвдесуй адӕм ну, лӕмбунӕгдӕр сӕнцӕ кӕрӕдземӕ дӕр, гъуддагмӕ дӕр маскъитӕ дарун байдӕдтонцӕ. Кӕмидӕрти сӕ нӕ дарунцӕ, куд ӕргомӕй дзорджан, куд ӕй уотӕ, фал еу минкъий кӕрӕдземӕ фӕккӕсетӕ ма уӕхебӕл байауӕрдетӕ, уӕ хестӕртӕбӕл фиццагидӕр. Профилон уагдоны куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй адӕм уавӕрмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй нал кӕсынц. Кӕд-иу раздӕр горӕты цӕрджыты фылдӕр хай ахӕм басгӕрстыл къух ауыгъта, уӕд ныртӕккӕ хъуыддаг ӕмбарынц ӕппӕт дӕр. Сегодня в ходе рейдовых мероприятий совместно с управлением Роспотребнадзора на территории торгового центра «Глобус» никаких нарушений не выявлено. Все продавцы в масках, покупатели тоже, вот как мы видим, вроде бы не нарушает никто ничего. В случае нарушений масочного режима незамедлительно будут, значит, составлены протоколы. Рейды рӕстӕг бӕрӕг кӕнынц ӕрмӕст санитарон домӕнтӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕмбарын кӕнынц къӕрцхъус уӕвын цӕмӕн хъӕуы, уый дӕр. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады минӕвӕрттӕ ахӕм басгӕрстытӕ аразынц ӕппыныдзух. Иу хатт ма сидынц адӕммӕ, цӕмӕй низӕй сӕхи хъахъхъӕной ӕмӕ домӕнтӕ ӕххӕст кӕной. Хъараты Маринӕ, Уазиты Зӕлинӕ, Биттиты Давид. Ахӕм хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстонӕн федералон бюджетӕй уӕлӕмхасӕн хуызы рахай кӕндзысты 230 милуан сомӕй фылдӕр. Ӕхцайы фӕрӕзтӕн сӕ фылдӕр хай хардзгонд ӕрцӕудзӕн ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазыл, сӕрмагондӕй медицинон кусджыты уӕлӕмхасӕн фиддонтыл. Уый тыххӕй парламенты ӕмбырды фехъусын кодта финансты министр, министры хӕдивӕг Оксана Карова. 70 милуаны рахай кӕндзысты Хуымӕллӕджы сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны цалцӕгӕн. Уыимӕ Мичуринӕ, Зилгӕ, Рассвет ӕмӕ Дур-Дуры культурӕйы хӕдзӕрттӕм бындуронӕй базилынӕн. 9 милуаны хардзгонд ӕрцӕудзӕн Бехъаны цадмӕ гидрографикон ӕмӕ экологон ӕгъдауӕй базилыны мадзӕлттыл. Пандемийӕйы рӕстӕг хъыгдӕр чи баййӕфта, уыдонӕн баххуыс кӕнынмӕ парламентаритӕ сфидар кодтой ног закъӕттӕ. Куыстуӕтты исбоны хъалон 5% фӕкъаддӕр уыдзӕн. Депутаттӕ ма се ргом аздӕхтой ӕндӕр ахсджиаг фарстатӕм дӕр. Афтӕмӕй разы сты Дзӕуджыхъӕуы муниципалон арӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕныныл. Джызӕлы хъӕуы кӕцыдӕр хай фӕнд кӕнынц Дзӕуджыхъӕуы бӕрны бакӕнын. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Людмила Башарина та радзырдта, скъолаты сывӕллӕттӕн хъарм хӕринаг цы фӕткмӕ гӕсгӕ дӕттынц, уый. Федералон бюджетӕй уый тыххӕй рахай кӕндзысты 160 милуан сомӕй фылдӕр. Дзӕуджыхъӕуы сӕрмагонд техникӕ цӕттӕ у зымӕгмӕ. Спецэкосервисы куыст федта Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Фӕрниаты Тамерлан. Зымӕгмӕ автопарк цалцӕггонд ӕрцыд, цӕмӕй Дзӕуджыхъӕуы фӕндӕгтӕ афойнадыл ӕфснайд цӕуой. Спецэкосервисы разамонӕг Козырты Рустамы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уынгтӕ уыцы-иу рӕстӕг ӕфснайдзӕн техникӕйы 40 иуӕджы. Куыстуат фӕндӕгтӕ пырх кӕндзӕн змис ӕмӕ цӕххӕй. Коммуналон службӕтӕ зымӕгон рӕстӕг ӕмгуыст кӕндзысты паддзахадон инспекцийы кусджытимӕ. Инспектортӕ кӕсынц горӕты фӕндаджы зынхӕйттӕм ӕмӕ бырынцъаг дӕр кӕм у, уыцы уаццагтӕм. Цӕндтӕ кӕм фӕзыны, уым дӕр сӕрмагонд службӕтӕн баххуыс кӕнынц инспектортӕ. Иннӕ аз ма горӕты хицауад сфӕнд кодта цӕхх змисимӕ реагенттыл раивын. Практикӕ куыд амоны, афтӕмӕй бырынцъаджы ныхмӕ уый у хуыздӕр хос. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи фесӕфт, уыдоны нӕмттӕ сӕнусон кӕндзысты Цӕгат Ирыстоны. Проект ӕххӕст кӕнынц федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объекттӕ Хъахъхъӕнӕг комитеты куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй ӕфсӕддон мемориалон объектты бындурон цалцӕг ӕмӕ рацарӕзт рагӕй нӕ цыд. Хӕсты заманы ӕвӕрд цыртытӕ ӕмӕ уӕлмӕрдтӕ сты заууат уавӕры. Хъӕуы сӕ ӕвӕстиатӕй цалцӕг кӕнын. Программӕйы фӕлгӕты ма фондз азы ӕмгъуыдмӕ фӕнд кӕнынц ӕвдай хӕстон уӕлмӕрдӕн мемориалон нысӕнттӕ раттын. Уымӕй уӕлдай ма сӕнусон кӕндзысты, чи фесӕфт, уыдоны нӕмттӕ. 2000 фыццӕгӕм азы рацараздзысты аст хӕстон уӕлмӕрды. Алагиры районы абон байгом кодтой Гуырӕты мыггагӕй Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи архайдта, уыдоны кадӕн цыртдзӕвӕн. Хӕсты быдырмӕ сӕ мыггагӕй ацыдысты 157 адӕймаджы. Стай фондз дзы фӕстӕмӕ нал сыздӕхтысты. Мыггаджы минӕвӕрттӕ, районы хицауад, ветеранты советы уӕнгтӕ ӕрбамбырд сты Бӕрзыхъӕуы хъӕбатырты нӕмттӕ ӕрхъуыды кӕнынмӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ радзурдзӕн Хуасдзауты Алинӕ. Гуыриаты Ираны фыд Владимир уыд Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайӕг. Хъыгагӕн, хӕсты быдырӕй нал сыздӕхт. 1942 азы фӕмард Калининскийы областы. Иран йӕ фыды никуы федта, йӕ фӕдтӕ ссарыныл бирӕ азты дӕргъы архайдта. Фӕцыдтӕн ӕз ӕхсӕз азы туристический поезды дохтырӕй, агуырдтон мӕ фыды фӕдтӕ. Еныр кӕм фӕмарди, уырдӕм дыууӕ хатты ацыдтӕн. Фӕлӕ цӕмӕндӕр ничиуал зоны, куыд уыди мӕ, цы уыди мӕ, кӕм уыди мӕ, конкретно кӕм уыди, уый бӕрӕг нӕй. Мӕ ницы ссардтон, раст куы зӕгъон, уӕд хӕр ӕртӕккӕ та уже мӕ бон ныфс нал у, хӕрмӕ ацӕуон машинӕйыл мӕхуыдтӕг ӕмӕ ӕрджелон цы хабӕрттыл. Гуыриаты Валодяйы бинонтыл дӕр хӕст йӕ фӕд ныууагъта. Йӕ фыд Маирбег ӕфсадмӕ ацыд 1937 азы. Уымӕй ӕрыййӕфта Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст. Ӕмӕ хӕстӕн йӕ фыццаг бонӕй йӕ фӕстаг бонмӕ фӕхӕсти. Хӕсты фӕстӕ дӕр ма иу цалдӕр азы службӕ кодта. Мӕ куы ссыди, уӕд сӕрд хӕлд уыди бӕстӕ, мӕхи фӕрӕзта. Гуыриаты мыггагӕй Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстмӕ ацыдысты 157 адӕймаджы. 85 дзы сӕ цард радтой райгуырӕн бӕстӕйы сӕраппонд. Хӕсты быдырӕй фӕстӕмӕ нал сыздӕхтысты. Авдай дыууӕйӕн бантыст сӕ хӕдзӕрттыл сӕмбӕлын. Хӕсты чидӕр архайдта, уыдонӕн сӕ нӕмттӕ сӕнусон кодтой цыртдзӕвӕныл. Кадджын уавӕры йӕ байгом кодтой Бӕрзыхъӕуы. Гуыриаты хъӕбатырты кадӕн цыртдзӕвӕн саразыны фӕнд мыггагмӕ рагӕй уыд, фӕлӕ къухы бафтыд ӕрӕджы. Гуыриаты хистӕртӕ бацархайдтой ӕрмӕг сӕмбырд кӕныныл. Иумӕйаг хъарутӕй сын бантыст комплекс саразын. Ацы цыртдзӕвӕны сты иууылдӕр Гуыриаты фӕсивӕд. Мӕнӕ генофонд кӕй фӕхонынц, генофонд, уӕды рӕстӕджы Гуыриатӕ уыдысты бирӕ къаддӕр. Ӕмӕ Уыйбӕрц адӕм мыггаг ацыди хӕстмӕ, уыдон сыскъуынынмӕ хъавыдыстӕм. Уже ма чи сыздӕхти, уыдоны руаджы ма рабирӕ стӕм. Ис дзы уӕртӕ фыццаг рӕнхъыты чи, уыдон фондз адӕймаджы, фондз ӕфсымӕры иу бинонтӕй. Кӕцы мадзалмӕ ӕрӕмбырд сты мыггаджы минӕвӕрттӕ, Алагиры районы хицауад, фӕндзай ӕстӕм ӕфсады службӕгӕнджытӕ, республикӕйы ветеранты советы уӕнгтӕ. Се ппӕт дӕр хӕсты иу хъуыдыйыл хъуамӕ нӕ фыдӕлты хъӕбатырдзинад рох ма уа. Куырӕтӕ ӕцӕгӕйдӕр дӕнцӕг радтой ӕппӕт Ирыстоны адӕмӕн дӕр. Ӕмӕ цы ӕртӕккӕ мӕнӕ ӕхсызгон цӕмӕй у махӕн, хистӕр фӕлтӕрӕн, уый тыххӕй ма мӕнӕ нӕ кӕстӕртӕ дӕр немӕ сты, ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕ дӕр уынынц, бузныг уе ппӕтӕн дӕр, мӕнӕ кӕстӕртӕ, ирон адӕм, нӕ фыдӕлтӕ нын цы кацы ӕгъдау ныууагътой, уый хъуамӕ мах ма фесафӕм. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайджыты ӕрымысыдысты алы кары адӕм. Се ппӕты ном дӕр ссардтой куыд хистӕртӕ, афтӕ сабитӕ дӕр. Ныззар дӕ хӕстон зарӕг, мах фенкъуысӕм дӕ фӕдыл. Фӕстӕмӕ тохӕй чи лидза, уый фестӕд цавддурон. Мальчики, мальчики, постарайтесь вернуться назад. Нет, не прячьтесь вы, будьте высокими, не жалейте ни пуль, ни гранат. Мемориалон комплексӕн устӕм адӕмы зӕрдыл лӕууын кӕндзӕн хъӕбатырты рухс нӕмттӕ. Хуасдзауты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ. 18 азы размӕ Геналдоны комы ратыдта Хъулайы цъити. Ӕвирхъау цауы амӕттӕгтӕ баисты 125 адӕймаджы. Абон сын сӕ нӕмттӕ ӕрымысыдысты акцийӕ «Бахъахъхъӕнӕм хъӕд». Бацархайдтой дзы Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты фӕсивӕд, республикӕйы экологийы ӕмӕ ӕрдзон ӕвӕрӕнты министрады кусджытӕ, студенттӕ, Джызӕлы цӕрджытӕ ӕмӕ бӕхты театр «Нарты» артисттӕ. Монументы алыварс адӕм ныссагътой тулдз бӕласы талатӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ радзурдзӕн Хуасдзауты Алинӕ. Тулдз бӕласы талатӕ цӕмӕй фӕрӕстмӕ уой ӕмӕ сӕхиуыл фӕхӕцой, уый тыххӕй сын ис сӕхи сусӕгдзинӕдтӕ. Акцийы архайджытӕн амонынц, тала куыд садзын хъӕуы, уый. Фыццаг уал ӕй сӕрмагонд змӕсты ныттулынц. Мӕнӕ ма афтӕ райс, нӕ? Мӕ афтӕ дзӕбӕх ныттул. Дзӕбӕх иууылдӕр уидӕгтӕ дзӕбӕх куы ныттулай, афтӕ. Акци арӕзт у Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронт, ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ экологийы министрады ӕххуысӕй. Архайынц дзы республикӕйы колледжты студенттӕ. Алчидӕр дзы йӕ хӕсыл банымадта бӕлас ныссадзын. Бирӕ азты фӕстӕ дӕр сӕ фӕллойы хатдзӕгтӕ адӕмы цӕсты ахаддзысты. Бацамыдтой нын, куыд куыд рассадзын хъӕуы, уый ма сӕ нӕхӕдӕг уже ныссагътам. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц ахӕм хъуыддӕгтӕ ӕмӕ арӕхдӕр куы уаиккой. Иу хатт ма дзы искуы куы ацӕуон ауылты, уӕд мын уыдзӕни тынг ӕхсызгон. Уый фӕстӕ кӕддӕр куы сырӕзон, уӕддӕр ӕй зӕгъдзынӕн, мӕ хъӕбултӕ афтӕ ма дзы бӕлас ныссагътон. Тулдз бӕласы талатӕ ныссадзын ӕмӕ уымӕй Хъолайы амӕттӕгты рымысын сӕ хӕсыл банымадтой Джызӕлы цӕрджытӕ ӕмӕ администрацийы кусджытӕ дӕр. Афтӕмӕй ӕрдзӕн дӕр пайда ӕрхӕсдзысты, ӕрдзон фыдбылызы чи фӕмард, уыдонӕн дӕр кад скӕндзысты. Абон мӕнӕ нӕ хъӕуы территорийы ахӕм уынаффӕ бакодтам, ис акци «Бахъахъхъӕнӕм хъӕд», зӕгъгӕ, ӕмӕ садзӕм Хъолайы ӕвирхъау хабары чи фӕмарди, уыдоны ном ссарӕм, зӕгъгӕ, алкӕй номыл дӕр дзы бӕлас ныссадзӕм. 18 азы размӕ ӕрдзон фыдбылызы амӕттӕгты баисты 125 адӕймаджы. Ныр сӕ номыл ӕвӕрд цыртдзӕвӕны алыварс саив тулдз бӕлӕсты талатӕй. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ фидарӕй зӕгъынц, рӕзгӕ фӕлтӕрӕн ахӕм акцитӕ стыр пайда хӕссынц. Фӕсивӕд дӕр немӕ архайы ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый хорз хъуыддаг у, фӕсивӕд сӕхӕдӕг куы кусой, уӕд куы садзой уыцы бӕлӕстӕ, куы хъуыды кӕной, уӕд уӕлдай хорз цӕстӕнгасӕй кӕсдзысты уыцы бӕлӕстӕм дӕр. Ардӕм-иу куы ӕрбацой, искуыддӕр-иу зӕгъдзысты, мӕнӕ мах скодтам, ӕрдзӕн дӕр хорз у, уӕлдӕф дӕр хуыздӕр уыдзӕни ӕмӕ уыцы хорздзинадыл иумӕ архайӕм. Ӕдӕппӕтӕй акцийы архайджытӕ ныссагътой 125 талайы. Уал адӕймаджы бацарӕфтыд Хъолайы цъитийы бын. Ныр сӕ алкӕйы номыл дӕр рӕздзӕн тулдз бӕлас. Хуасдзауты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ уӕ фӕлладуадзӕн бонты уӕхи фӕндиаг арвитут нӕ ног фембӕлдмӕ.